Mungia kami RD block by khobjak salthang maharanipur edisi village ni Lakshmi ram kamio tongnai lukurok bolong ni mayung kuthong akori tongma by sal kisa misa ulakeno tekto klaina nangwote birbano klaina nango sakang ba koktumarogo joto lukurok tungpai khana mayung kuthong habai kamani lukurok ni nok huk subai sukrup klaijak mani omohine teisa haino hai mayung kuthong habai birbano klaina nangkha khorosa tiprajok birmana klaina ni mung Rabini debbarma koktumao soyman kha tiprajok Rabini ni kani puri kheto mai borjak tongmani fiya bolong ni mayung kuthong akarjak bini kheto ni mai borjak no chakha tei abo simia bolong ni mayung kuthong bini pukri wo tukma bai pukri ari paina bukha oma haike bisisa ni kolam tui yorma bothai thaya sarino mayung kuthong bai mai borjak chajagoi tabu khorogo yak rijak tei wana mawo khwlai birmano khwlaijak Rabini debbarma bolong bedek nimbokhak bini jungjalno mothangna bagoi tabuk nasingjak tei naharjak achu go phayo te tintan samai ro ngana mapsung mai rwkha mayung le busu phaya no bunu phaya ba sira ya pake kabang mano 10-12 ta ba nong nai busu kani ka bisur kanong mo kheto sarkani ko tam mai rok borjak komoni mo eko gomoti pajam ni borman taklai obo hapang ni bekhak te yakeba sarkani bekhak sarok jemba mai hamka mane sarok bijak benong mo jagra sar borikha bithi borikha osang ri payu e papling nita nije payi khajaman payi saro abani yakulo tabu mayung oro bahagi ki kalam kha apti silana semo bati ki kalam kha mong kami ni bung tamsa Lakshmi Dokhin maharanipur Lakshmi tabu nges kebo sarkar yakheba hasteni habang rong kuno kokro ka sarang tong nani mo mai khoi khodi mara bo bhai kuno kokto tong forest na sana nang ta sayo ko sayo ko forest nai phe ko nong ro nai phe ko mana kokduk ni bisingti yakheba mobile phone ni bisingti ka borak ba kerengkha Santos debbarma baik kerja. Harus. Tam bang sabo. Bo. Iko. Tini lain banyak man banyak kota. Nara tahu boron nasi lain itu man dah ada kau. Boron nasi lain dong. Tini banyak sawit. Bahasa ini bung. An bung. Hari. Apa sana? Ini asal sata. An bung nada. Oh. Biu malah debbarma. Mayung tin saja ni sekarang khai mana 10-12 ta mayung abni tinta lam tang khai kalang thangka tai abu tu pore yang tola ni bana bo aing te ka sawa aing te nong khoro ban banya ni bisi pher je kare kha bo o ban tung bai thang kang tam khai sol nai kri baro abu na poros ro kicha oro di ti phong ta hoi ma khai to bela chi ni su su darang khama kos dong la khama sa tong ti kri te ka ma sa mu tu khiklai ma se sebai lang thang ka ba chi ni bahut bibot phayo abu na kita koi mong ang kanya mo sungo poros rong no phai ki na kine kanya na khaito Doi nen bung. horo ba sung no ko thora ge sara ge para bo ka sa bo to tin hor thana ha kali yang gisi Moni sika nong kami rego mayung bolong ni mayung habi norok subai yakheba mo banas binde phai. bolong ni mayo bo u thane masar ho kai para bo yang dagi busuk thuk aing khama busuk thuk china ro sat poribar tongo sat poribaro yang otesli ni tabu apni phema lamo tesli kwabol phangsa tongo जों खाबन नागो हाबलाय जाक थुप सा फाइ सबाय नायबा नायख्लाय नायलाय बा मायं से दाइबो नखं खय लाय तंला हा ताइले करि खताले करि खतेब दल फायका खने जिरि ब्रे आंखा पाराम बर मानि हिनका आहला मासा का नतला हाका kwabol साप्रबो गाबन सकांनि हरकाय अ नंग नंग नायख्लायसो गुलासो तलां तंखा दुदिन मा मा फायका ki obahya nong ni mani khने kaijak mikheteng saikheteng mana khoi ko dekheba nosto khoi obahya sa mani khai ko thalik tlango kwabol tlango thaibong thaju tlango ate je man ke tonglaya paran thalik bo sida hor bolai phon tok kha abno phon sobre tla hango thane maso ebre yang bo nok o bechati bahai ke bo bolai thamaka nok ko te gan nok ko te thamala an mona ko chongni barandani aro wayin sla thubo o jala je suka klang thangmane aram din mamui bo tongo tai suak bo tongo
mutai khanya hne suwa bo sangjak